Kumpui rupini no subana bagai media rok bo subaso khainani bagai ma hoka tai oro TTADC ni headquarter o no Kumpui rupini ni bagai kisa subaso sanlaika tai oro ni sebo khainani ni khoksa khongnai je mansak abahake subaso sanlai laijaka borok Kumpui ni family belai kheno saya sugia tai accident wngma bai abahai ni bagui subaso rok manayo buphanmung Bijoy Rupini borok bongni thai wngkha ayang Sadupara side o bongni para tai borok belai kheno accident wngui obotao jibi sakham nogo nailaijak tai operation khainani bagui rang puisa chukjaini bagui lukuni thini subaso rok naimani bagui no sebo khainani thini khoksa khoni ja mantui abahai subaso sanui laikha oro sai khanalaka media ni bisingtui Surojit Takhok Surojit Rupini serai ke sai khanaka norok bini khutui khanai manai bahai ke accident wngkha bahai ke subaso sanlaio bahai wngkha khanai di norok Hambai. Karena no kaham kable. Nke bini wo yong de tam jani kita pun sisa ko. Senja jamani o khai ta. Hambai sa. Ha. Ko nge sakum lai sungtuni la. Bo kami awas sile kami. Pura family kaisa bora terjadi na jata. Je ko kalau mau mesti lo tahu. Oke. Kayak ko social media awal ka. Sekarang ko pakai mudah. Jangan punya semua. Semua pilih musuh. Jatuh naik tengah lukur no. Seng tini box tini 18 tarik Sombar. Box tini pasalai mani omono kaisa. Narok semang kena tangna 14 tarik go. Chini Orwo Kumpui Rupini, Bukani Bumung Bijay Bikram Rupini, kai borong ni family kaisa, borong tangnai 14 tarik ni horo kaisa lahar party mongo klai leka, pura family kaisa, kau pan tai kerei, abu ni bagai borong ni ingai ceng, chini kumolong elakawo je kobrok kok tuma thumui tongnai rok, ceng borong ni nukung ni ingai, ceng Kumpui ni condition tai bini Amazon condition ni bagai jeng mungsak cobai me aphano jeng kumulong elakao je media khai tongnai rok jeng jotono basawoi jeng oro main building rogo je oro head office jeng je mantui jeng thumlaikha boibo chubakha kai chubanai rok no bo belai kha hambai norok noroni bokhani je muchungmani khak war khaya pharmani bagai noroni chubama bai tabuk osrai ni langma Chona naimani no norok manjui mano abni bagai norok jotono no hambai tai cheng tini salsabai cheng paiglak cheng khana rogo bo tai ko office rogo cheng thangnai abni bagai joto lukono koyo norok omono naiei isa chuba bainani bagai cheng norok ni thane khoijau hambai